Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Pembahasan kali ini kita akan membahas tentang kisah Nabiullah Syambil Ar-Razi alaihissalam. Ketika Rasulullah SAW sedang berduduk-duduk dengan para sahabat, sehingga ketika itu Rasulullah SAW tersenyum dengan sendirinya, sehingga para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tersenyum?" Sehingga Rasulullah SAW bersabda, "Ya sahabat, kelak di hari akhirat ada seorang Rasul yang masuk ke dalam surga tanpa dibarengi dengan para umat." Sehingga para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Siapakah beliau ya Rasulullah?" Sehingga Rasulullah bersabda, "Beliau adalah Nabiullah Syambil Ar-Razi alaihissalam." Sehingga dengan ketabahan dan ketekunan beliau, maka para sahabat penasaran dengan kisah beliau. Sehingga sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ceritakan kehidupan beliau kepada kami." Sehingga Rasulullah SAW bersabda kepada para sahabat, "Beliau adalah seorang Rasul yang menyebarkan agama Allah di atas permukaan bumi, tapi para umat membangkang dengan syariat yang beliau ajukan. Sehingga pada suatu ketika marahlah seorang raja, yaitu Raja Israel. Ketika Raja Israel marah, memerintahkan kepada para prajurit, 'Wahai prajurit, aku perintahkan kalian untuk membunuh Nabiullah Syambil alaihissalam.' Tapi dengan kekuatan yang diberikan oleh Allah, dengan kekuasaan Allah yang diberikan kepada Nabiullah Syambil, maka dengan sendirinya Nabiullah Syambil dapat menaklukkan 100.000 para prajurit Raja Israel." Maka di ketika itulah para sahabat Rasulullah meneteskan air mata. Beliau berperang dengan satu senjata, yaitu taring daripada unta. Beliau pegang dengan tangan kanan, satu di tangan kiri satu, sehingga beliau berperang sendiri melawan 100.000 para prajurit Yahudi. Maka ketika beliau menyebarkan syariat di atas permukaan bumi Allah, maka tidak ada seorang pun yang mau mengikuti beliau. Maka di ketika itulah Raja Israel membuat satu sayembara, "Wahai penduduk Bani Israel, barang siapa dapat menangkap Nabiullah Syambil alaihissalam, akan aku berikan 1/4 daripada kekayaanku," kata Raja Israel. Maka di ketika itulah istri daripada Nabiullah Syambil sendiri yang berkata kepada Raja Israel, "Wahai Raja, biarkan aku yang menangkap Syambil alaihissalam." "Oh, kalau begitu silahkan." Maka pada malam pertama beliau menunggu Nabiullah Syambil untuk tidur. Maka ketika Nabiullah Syambil tidur, maka tidak ada waktu untuk menangkap Nabiullah Syambil, karena Nabiullah Syambil tetap dalam beribadah kepada Allah, sehingga istri daripada Nabiullah Syambil alaihissalam tidur. Maka pada malam pertama istri Nabiullah Syambil mengadu kepada raja, "Wahai Raja Israel, malam ini aku tertidur ya Raja." Maka di ketika itulah malam kedua beliau menunggu sampai Nabiullah Syambil tertidur. Maka ketika Nabiullah Syambil tertidur, maka di ketika itulah Nabiullah Syambil diikat dengan rantai yang diberikan oleh raja kepada istri Nabiullah Syambil alaihissalam. Maka ketika Nabiullah Syambil bangun daripada tidur, melihat seluruh tubuhnya terlilit rantai yang diikati oleh istri daripada Nabiullah sendiri. Ketika itu Nabiullah Syambil bertanya, "Siapa yang mengikatku dengan rantai ini?"
Sehingga istri daripada Nabiullah sambil berkata, "Aku wahai Nabiullah, kenapa engkau mengikatku?" Istri Nabiullah sambil berkata, "Aku ingin menguji seberapa besarnya Allah berikan kekuatan kepadamu, sehingga dengan izin Allah Nabiullah sambil mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim menghentakkan rantai tersebut, maka rantai tersebut putus dengan berkeping-keping. Pada malam kedua beliau kasih perintah kepada sang istri, "Wahai istriku, jangan engkau coba-coba denganku, karena aku ini orang yang bertakwa kepada Allah." Maka di ketika itulah sang istri mengadu kepada raja, "Wahai raja, rantai yang engkau berikan kepada aku telah putus dengan sekali sentakan daripada Nabiullah Samwil alaihissalam." Sehingga sang raja berkompromi dengan istri dan berkata, "Wahai perumah Nabiullah Samwil alaihissalam, coba tanya kepada beliau bagaimana, apa kelemahan beliau." Maka di ketika itulah sang istri bertanya kepada Nabiullah Samwil, "Wahai my darling, wahai abang sayang, apa kelemahanmu ya Rasulullah yang dapat menghambat kekuatan yang Allah berikan kepadamu?" Sehingga Nabiullah Samwil alaihissalam berkata, "Wahai istriku, Allah berikan kepadaku rambut yang panjang, sehingga rambut panjang ini terjulur hingga ke kaki. Maka di ketika itulah Nabiullah Samwil alaihissalam berkata kepada sang istri, dengan rambut yang Allah berikan kepadaku lah, rambut ini adalah merupakan kekuatanku dan merupakan kekuatan kebalku." Maka tersenyumlah istri Nabiullah Samwil alaihissalam. Maka di ketika itu, ketika malam telah larut, istri Nabiullah Samwil memotong rambut daripada Nabiullah Samwil dan mengikatkan seluruh tubuh Nabiullah Samwil alaihissalam. Maka di ketika itu, ketika bangun Nabiullah Samwil alaihissalam, maka Nabiullah bertanya kepada sang istri, "Siapa yang mengikatku?" "Aku ya Rasulullah." "Kenapa engkau mengikatku?" "Karena aku ingin menguji seberapa kokohnya imanmu." Maka di ketika itulah Nabiullah Samwil menghentak-hentak ikatan tersebut, maka tidak ada yang putus. Maka tersenyumlah sang istri. Maka istri daripada Nabiullah Samwil menghadap kepada Raja Israel, "Wahai Raja, Nabiullah Samwil telah terikat. Nabiullah Samwil alaihissalam telah tumbang." Maka Raja Israel memerintahkan kepada Raja, "Wahai Raja Israel, tolong ambil Nabiullah Samwil, bawa ke istana." Maka berbondong-bondong prajurit mengambil Nabiullah Samwil, sehingga Nabiullah Samwil mereka ikatkan di tiang istana. Maka di ketika itulah dengan gigihnya para prajurit mengikat Nabiullah Samwil alaihissalam, maka tanpa pamrih mereka memotong lidah Nabiullah Samwil alaihissalam dan memotong telinga Nabiullah Samwil alaihissalam, memotong tangan Nabiullah Samwil alaihissalam, memotong kaki Nabiullah Samwil alaihissalam. Ya Allah, Nabiullah Samwil tanpa tangan, tanpa lisan, tanpa telinga dan tanpa kaki, beliau dengan tekunnya mengucapkan, "Ya Allah, tolong hamba ya Allah, tolong hambaku yang hina ini ya Allah, tolong hambamu ini yang hina ya Allah." Maka dengan firman Allah lewat malaikat Jibril, perintah Allah untuk mengucapkan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sehingga Nabiullah Samwil diperintahkan oleh malaikat Jibril, "Wahai Samwil,
kata Jibril, engkau ucapkan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sehingga dengan tanpa lisan, tanpa lidah beliau, tanpa tangan dan tanpa kaki, beliau ucapkan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sehingga dengan sentakan bergetarlah seluruh istana. Maka ketika bergetar istana, maka runtuh segala keping-keping istana, sehingga membuat seluruh pengikut Raja Israel meninggal dunia, mati tanpa ada sisa satupun, termasuk istri daripada Nabiullah Samil alaihissalam. Maka di ketika itu Allah kembalikan seluruh anggota Nabiullah Sambil seperti semula, dan Nabiullah Sambil beribadah kepada Allah hingga akhir hayat beliau. Maka dengan kali-kali lipat sekitar 1000 bulan. 1000 bulan. Maka di ketika itulah para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apakah kami bisa beribadah seperti Nabiullah Sambil? Bisa, apabila engkau dapat beribadah di malam Lailatul Qadar, maka Allah akan memberikan pahala kepada kalian setara dengan ibadah Nabiullah Sambil alaihissalam. Demikian pembahasan kita pada kali ini. Saya selaku pengisi suara ikut undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.